Nyoe meunan peue nyang ka na ureueng peugah, nyoe peugah sapeue. Sebab ka khilafiyah. Meugadôh keu huköm lam donya nyoe. Jadi peugah lé. Sifat seumayang suboh 1 rakaat. Sifat seumayang asar. Nyan ban 6 rakaat. Nyan masing-masing. Menurut, menurut. Menurut, menurut. Kata nyoe lagi rutin galak. Lanjut, lanjut menurut, menurut. Nah, apa, nah, apa. Ada nyang menurut, menurut kon nyan. Ya, meunyoe intat entu daerah lôn, nyan deungon. Lagèe nyoe. Lé, that di Peunganju na lhèe malam, gampông maju. Daerah Buleuen hana lé pakai Peunganju. Daerah Buleuen geuba tubèe. Daerah Bulan hana geuba tubèe. Ah, itu hana dijaga, itu adat istiadat. Kiban gampông jih na ba tubèe. Ba, ba, ya. Tuh hana ba, bèk tateupeue meunan adat gob. Tapi gampông lôn geupeugidong boh manok. Gampông lôn geuba, gampông lôn hana, ka teubèk gidong, bèk beutahong manok jih. Itu nyang geujaga adat, khilafiyah adat. Khilafiyah huköm keupeue geutanyoe jaga hana khilafiyah? Nyang na khilafiyah mazhab. Nya, nyan ban. Jadi, kalonlah kitab Ikhtilaful Mazahib. Jadi, kadang-kadang, watèe lôn na sesuatu lôn peugah bak droe nyoe, ya, peue ka kira jih bèk neudebat lôn, bèk dawa lôn. Ha, lôn peugah di lôn, dawa, peugah droe nyoe, nyoe jeuet. Karena lôn ide han jeuet, lôn peugah han jeuet. Bak tanyoe jeuet, lôn peugah di lôn, mohon dijaga khilafiyah. Lôn harap bak tanyoe, mohon dijaga khilafiyah. Nyan ujong jih, nyan bèk tanyong-tanyong alasan bak kèe jih. Jadi, tanyoe jaga ateueh, padahai kon, sabab lôn beungai. Meunan, meunan jih. Aturan makan, bèk peugah nyan peue, nyan kon bu, pungkir lé goe. Adak nam, adak 12 goe, turot peue jeuet. Ci pajoh nyang pantang bah. Makanya, 12 goe bu turot. Ya, bu mari. Ha, bu mari di, na aturan. Na aturan, meunan. Ya, nyoe makanan-makanan batin. Ha, ada aturannya makanan batin nyan nisbah kepada geutanyoe. 33 kali. Alhamdulillah, 33 kali. Allahu Akbar, 33 kali, itu pertama. Nya, nyan ban makna jih. Nah, ini makanan lahé, ada yang selepas makan, ada yang sebelum makan. Ya, peue meunan? Meunan cit zikir geutanyoe, ada yang sebelum Fatihah, ada sesudah Fatihah. Ya, jadi karena geutanyoe nyoe meukurun-kurun haba, ya, jadi meuta ingkar tu, meuratéb 100 kali ke, pat geupeugah 100 kali. Keupeue 100 goe? Geubri, dak 50, dak 1000, pakon mungken 100. Nyan ureueng kheun. Geutanyoe nyang meuratéb 100 goe hana teupeue-peugah. Paléng-paléng nyoe lagèe droe peugah. Aneh nyoe. Hai dum 100 goe, hai ka meuratéb 1000. Hana muphom prang. 100 goe, nyan 100 goe, 1000 goe peugah. Kon, ilôn hai peugah, bak peugah gata. Hai peugah gata, bak gata, lôn gata, gata, bah peugah gata. Nyoe ka pajoh bu dum noe, bèk sare maté ka. Nah, teuma meunyoe raja lam sibon, hana peugah ini nyan. Dipajoh bu ngon sigunca breueh. Kon sigunca padé, sigunca breueh. Nah, raja lam sibon. Nya, macam. Jadi, meunyoe dak tanyong kon. Nah, na batas, na batas, ya. Artinya kembali kepada para ulama ahlu zikri, ahlu mursyid. Ya, ya, kembali kepada nyan. Maka tanyoe harus ikut. Tanyoe awam, tanyoe amiyah, tanyoe umum. Orang nyang awam, ha, harus nyang ka ikut. Sabab nyoe pulang bak droe maséng-maséng, ijtihad droe, reuloh agama. Reuloh agama, maséng-maséng dibolehkan ijtihad. Ka reuloh agama. Ya, sumber ka na nyang pat Quran. Keunoe mandum lom, maséng-maséng ijtihad keudroe. Lam Quran lom, lôn lom ilôn. "I'malu ma syi'tum," kerja olehmu apa yang kamu sukai. Berarti apa yang maksud? Ya. Apa? Apa? Kamu tulis "I'malu ma syi'tum," kerja olehmu apa yang kau sukai. Ya. Apa yang kamu kehendak harus silakan. Nya, nyan ban. Neudebat teuk, neudebat teuk tanyoe. Berarti jeuet tam judi, jeuet zina, jeuet. Apa yang mau, apa yang mau, boleh. Mencuri boleh, apa pun. Membunuh boleh. Ma syi'tum, apa kamu kehendak. Ya. Oh, tidak boleh, tidak boleh. Hei, hargailah pendapat orang. Ka reuloh agama nyan, ka reuloh. Ka reuloh. Nah, kau lagèe apa hargai pendapat orang? Icok ikat bak kayèe, icok bungkôh teuntang merah teupot. Ya, kena bungkôh teuntang merah, bungkôh teuntang. Itu sebab ujungnya. Nyang ureueng peugah-peugah, hargai pendapat orang. Ini khilaf ya. Oke, sudah, gubuk, lôn na tura apa anu saboh. Lalu kada ba. Bungkôh teuntang merah, kada ba. Ikat yo bang blam, bung, bung, bungkôh teuntang merah. Nyan hai teuntang yeuh. Hai teuntang merah, nyan kata poh keunoe, kan ka ikat oleh nyan yeuh. Upat angin buat kai. Nyan, nyoe na saboh upat lom. Tapi bèk gubuk ureueng kau. Ya, meunyoe ka na gubuk, beutôi-beutôi paih, beupaih peunutôp. Cara jumlah dia peugah. Peue keuminong, peue seulingga, peue seulingga mirah. Ya, nyoe na daerah. Nyoe daerah kamoe keu seulingga mirah. Nyoe daerah keudeh Aceh Utara, keu seulingga. Mirah-mirah, seulingga mirah. Jih lampu. Nah, kon meunoe mumpung jih, ha. Aneuk miet nyang batat-batat. Ya, aneuk batat-batat, hana deungoe tu, hana deungoe teupeu, peue teupeugah hana deungoe-deungoe, nyan ubat. Ya, tapi, ya. Nyang itu moh, nyang na bak-bak mané, ya, jadi syarat, droeneuh syarat nyan jih, ya. Na syarat, kalau lagèe ureueng meurajah, kan na syarat. Ya, ta bak-bak mané, ya, geukoh. Ya, geukoh lé phon. Jadi, ban geukoh beungoh seupôt Rabu, nya bak cabeueng nyan. Hana koh putôh. Seupôt Rabu, greng-greng. Greng-greng. Hai teudeungoe, ya, ya, hai teudeungoe mirah, lôn cok gata keu ubat. Ka habéh. Singoh seupôt Hamèh, jak lom. Ha. Tamah koh lom. Bèk putôh-putôh. Seupôt Jumat, baru koh putôh. Nya, seupôt Rabu, seupôt Hamèh, seupôt Jumat. Koh putôh jih, keuneuk binoe cabeueng koh. Bèk brat, bèk karu peulueng tu. Nya, bèk karu tu. Cocok dah puwoe. Kaba tu, ho, ka, ho tiram batu tu. Nya, nyan ban. Ka peudong, nya, keu keudeh u barat, kah peue nyang peugah hana, han ka deungoe. Sikula han ka tem jak, ka beuet han ka tem, peue nyang peugah han ka tem. Berarti kah jinoe hawa keu ka lakèe. Hai teudeungoe, nyoe pat. Lagèe hana bukti urot. Hai teudeungoe mirah, nyoe pat. Hup, tapoh. Bèk brat. Bèk poh bak ulèe. Bak bahu. Hum, poh. Beutrön laju, beutrön laju. Beutrön keudeh bak aki, beutrön bak peutéh. Ya. Nyan hai teudeungoe mirah. Bèk tapeubrèe, bèk tapeubrèe. Kadang tu, Allah Akbar. Allah. Ya. Tapi meunyoe beutôi-beutôi, meunyoe beutôi-beutôi memang, sabab meunyoe ragu, tadi angkat. Allah.